Гьанже цо-цоял лъугьанани, цӀияб жодоца гьабизейин абунха, цӀияб динияб гӀелму букӀа, букьараб букӀа, возрождение абун теха цӀар. Цере рукӀаразул кинабго биххизеги биххун. Суал кьела, нилъеца гьеб гьабизе кканани, ашгӀариялги риххана, алматуридиялги риххана, мазгьабалги риххана, тасаввуфалъул нухалги риххана. Нилъеца гъозда цӀехела, тӀуцебесеб эргаялда, дуца гьеб гьабулаго, жакъа къуялъ исламалъул хӀукумат бугищин абун? ГьечӀо, цӀар букӀи гуруна. КӀиабилеб бусурбабазул халифат бугищин абун? ГьечӀо. Лъабабилебги дол гӀалимзабазул заманиялъ рукӀарал гӀелмиял къуватал ругищин абунани? ГьечӀо. ВарагӀги такъваги Аллагьасукьа хӀинкъи цадахъ бугеб. Цинги гьев чиясул мисал ккула, цебехун букӀарабги биххун, гьанже жинца жо гьабизейилан лъугьарав, церехун чӀехӀе-чӀехӀиял рарал кӀалгӀаби, чӀехӀе-чӀехӀиял краназ, цинги ха бусу-бусун, гамачӀги кьун-кьун цугидаб стройматериалги, добги биххун щибгоцин жиндихъ алатги гьечӀого, бугебги биххун цуги жо базейилан лъугьарав чиясул мисал. Гьелъ доб тарихалъ, чанго векалъ гӀалимзабаз гӀуцӀараб гӀуцӀи гьеб ккула кӀудияб кӀалгӀа. Жакъа нилъер я гӀелмияб рахъалъ гьечӀо гьеб къуват, я иманияб рахъалъ гьечӀо нилъер гьеб къуват, я материальный рахъалъ нилъер гьеб къуват гьечӀо, сундуго рахъалъ нилъер гьеб къуват гьечӀо. Нуеца абунани, материялъул рахъ щеб букӀулареб, букьанагӀан гурищ ругел абун, нилъеда лъазе ккула ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, исламалъул хӀалтӀи гьабулел чагӀазе лъагӀалие чӀезавун букӀараб буго миллионги 600 азарго жакъасеб гӀарац. Миллионги 600 азарго жакъасеб гӀарац, моцӀалъе 180 азарго гъурущ, жакъа нилъеца чӀезабулев гьеб, нилъеда гьеб будун-дибирасе харж чӀезавун бажарулар. Харж чӀезавун бажарулар. Гьелъ ккула дов магӀаруласул рагӀи, цӀакъаб рагӀи буго, тарихалде чиясила гула кьвагьанани, долъ данде гӀарада кьвагьулин абун. Тарихалде гула кьвагьанани, долъ данде гӀарада кьвагьулин абун. Гьелъ нилъее бищун лъикӀаб жо, нилъее нилъер цере арал гӀалимзабаз кьурал нигӀматазе шукруги гьабун, шукруги гьабун, Аллагь жал жиндие сабаблъун гьарурал. Шукруги гьабун, гъолдасан пайдаги босун нилъ рукӀи, гьеб буго цӀудурал гӀадамаз гьабулеб жо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Гъоз гъол мазгьабал лъулаго сардал ручӀун лъурал руго гъол. Сардал ручӀунха, ал-Имаму ШафигӀияс фикъияб мазгьаб лъулаго, къалъизегӀан гӀодов чӀуланила, жив гъоркь лъураб къандалъу бидул цӀун батуланила. Нававияс нилъеда хъван батула, Мингьаж хъвадулаго, чирахъ сун ккедал килщиде амру гьаби, мун нурлъун букӀайин абун, нуралдалъун жиб хъвараб букӀи. Жакъа къуялъ радакье рахъун, кӀиго ракагӀат тагьажудалъул бан бажаруларел гӀадамал, макьу гӀарама тӀадеги рахъун, рогьали какги бан, цебелъул ноутбукги рукӀула ижтигьадалъул имамзаби гьаризе лъун. Цуяб бер ноутбукали букӀула, цуяб бер дов камераяли букӀула. Гурищха? Я. Гьединал ахӀвалаз нилъее мазгьабал гӀуцӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ цо-цо ахӀмакъзаби руго, гъодинал чи берцинги рихьун, цинги гъозда хадур инчӀого чӀеларилан лъугьаралги. Нилъеца щиб хезда абила?